Próbuję. Moi drodzy, Niklaus i gra. Gra o tytule zapomniałem, w co ja gram. I wybrałem postać z pistoletem, wybaczcie. Batalion 1944 wszedł parę dni temu do Early Access, ja w niego zapłaciłem na Kickstarterze dawno temu, 90 zł i teraz gramy. I wrażenia są takie po ograniu przez godzinę 30, że dołączenie się do meczu trochę graniczy z cudem i do serwera, gdzie jest więcej niż... Aha, i nagle się zrobiło... Aha, i dołączałem się ludzie, było ich więcej. Dołączenie do serwera, gdzie jest więcej niż 3 na 3 trochę graniczy z cudem. Mi się trochę udało i trochę pogramy. W założeniu to miało być takie prosty, bardzo arcade'owy shooter drugowojenny a la Call of Duty 1, 2, bez perków, dodatków, cudów. I to się tej grze trochę udaje. No ale jak mówię, kwestie techniczne trochę tutaj utrudniają zabawę. Aczkolwiek, jeżeli będą tą grę ulepszać, to widoki na przyszłość... A masz, kurwa! Przepraszam, są nie najgorsze. Może być zabawnie. O ile będą usprawniali grafikę, dodawali więcej mapek, balansowali, poprawiali błędy i tak dalej, bla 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 bla, to może być fajnie. O, grafika jest nawet ok. Dźwięki broni są spoko. O, fajnie zbalansowane teamy tak na marginesie. Ja aż chyba pójdę do biednych Niemców, bo mi ich szkoda. Także no, wszystko się dzieje teraz na żywo. Ci, co oglądają na żywo, mogą kogoś pozdrowić na YouTubie, o ile ten materiał się pojawi na YouTubie. To jest podejście drugie. Wcześniej gra ma tendencję do crashu. Ja pierdzielę, co oni robią z tymi serwerami? 2 razy tyle wrogów jak nas. Gra ma tendencję do crashu generalnie. No, jak to Early Access, nie? Tylko, że wiecie, Early Accessem, ale jednak trochę momentami się człowiek irytuje. Jak wywala go po 6. raz pod rząd, po pół godziny szukania serwera. Powiem tak, jak będzie działało, jak już będzie działało, to może być fajnym takim klasycznym shooterem, czyli coś, czego dawno brakowało. Szczególnie, że pomimo tych wszystkich problemów technicznych, to muszę powiedzieć, że gra już w tym momencie sprawia o wiele więcej frajdy niż na przykład jakikolwiek kontakt z multi Call of Duty World War II. Także w tej materii jest dobrze już. Aj. Tu widać, że gra dużo wyjadaczy starych FPS-ów, bo robią jakieś bany, hopy, cuda na kiju i nie wiadomo co jeszcze. Zabiłem kogoś granatem. Dać się zabić granatem to jest odwieczny wstyd. Dobra, jestem 4. Serwer się zapełnił dość spoko. I jest fajna rzeźnia, także... Ła! Jak widzicie, jak jest więcej ludzi na serwie, to jest fajnie. Jest zabawnie. Tylko właśnie, że póki co serwery nie wyrabiają, ale twórcy tam przepraszali, że oni nie przewidzieli, że tyle ludzi będzie chciało grać i w ogóle. No, takie pierdoły według mnie. No, ale dobra. Niech im będzie. Jest tutaj trochę rzeczy, do których oczywiście bym się czepił, oprócz kwestii technicznych. W stylu Amerykanie mają wielkie opaski z flagą na ramieniu, a my Niemcy mamy wielkie czerwone opaski na ramieniu, no, żeby nas nikt nie pomylił. Nie wiem do końca jaki był zamysł. Oczywiście twórcy się też boją pokazać swastyki. Także mamy zamiast niej pruskiego orła. No ale to już trzeba do tego pomału przywykać.
To będzie normą w grach, bo polityczna poprawność taka właśnie jest. No i tak. Map jest, nie wiem dokładnie ile, to są małe mapy, zamknięte takie. Na jednej crashuje prawie w 100%, nazywa się Derailed. Także jakby wam crashowało grę, to może być kwestia tej felernej mapy. No. Twórcy też zapowiedzieli kampanię singleplayerową jeszcze do tego. Co jak już mówiłem, ale to nie na tym materiale. W każdym razie według mnie nie jest dobrym pomysłem. Wolałbym, żeby się skupili na trybie multi. Bo singla jakoś tutaj nie wyobrażam sobie. No ale... Dobra. Jadymy! Nie wyszło. I wszt. Brakuje trochę tych takich współczesnych mechanik, do których przyzwyczaiły inne gry. W sensie na przykład przeskakiwanie przez murki, jakieś takie podciąganie i tak dalej. No ale to jest taka... To jest czysta klasyka. Także mówię, niech tylko serwery działają i niech grają ludzie i będzie ok. I niech dodają, niech ulepszają grafę. No jest ok na marginesie, ale... No, mogłaby być lepsza. To nasz. Łe. Trzeci, nie najgorzej. Jest fajny atak nożem. Nie wiem ile ta gra w ogóle kosztuje w tym momencie na Steamie. Nie mam pojęcia. Ja w ogóle dostałem jakiś kod na jakieś pakiety, coś tam. Ale tego jeszcze nie użyłem. Skinów chyba na szczęście nie będzie. Około 50 zł. No to myślę jest cena za to, co tutaj jest oferowane, w miarę rozsądna. Jako że gra jest lepsza od... Jako że gra jest lepsza w multi od nowego Call of Duty, to można. Są skiny, tak? Aha, już są. Okej, dobra. No to się wycofuję. No trudno. Szkoda. Myślałem, że przynajmniej ta gra się tego uszczerze, ale no... Widać nie. Ale myślę, że ludzie tak jak ja, zawiedzeni stanem nowego Call of Duty, znaczy nowego, ostatniego, nie, poprawiałem mikrofon. Ostatniego Call of Duty będą się czuli jakoś tak minimalnie, jakby to ująć, zrekompensowani. Bronie mają odrzut. W przeciwieństwie do koda. Co jest też fajne. Ała. Oj, dobili. Gierka kosztuje około 50 zł, tak jak już było mówione. Do ilu my gramy? Aha, jeszcze 5 minut, dobra, akurat. No i wyjebało. Także tak się przeważnie kończą mecze póki co w tej grze.
Nie mogę wam nawet pokazać niestety. Czekajcie, spróbuję tak. O. No. Także tak się skończył kolejny mecz. Niemniej jednak, to co chciałem powiedzieć, udało mi się powiedzieć. I co? Dzięki za uwagę. To był Batalion 1944. Gra z problemami wieku, jak się mówi, dziecięcego. A wyślę im raport. Send and close. Wyślę im raport. Która ma problemy wieku i early accessowego. No tak się to powinno nazywać. Tyle. Dzięki za uwagę. Zostawcie łapkę w górę i pocieszcie mnie w niedoli. Nagrane.